Awakka kitai bela sama ngemai runding ti betuaika Tuhan, pengidup ti betuaika Tuhan. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu kitai udah nyambut pemati Iya. Kitai mega nemu kitai udah nyambut kebangkitan Iya. Nyadi ba ditu kitai mimit mayuh nemu reti iya. Amen. Reti iya. Kebuah iya mati ke kitai enggau nama kebuah iya enda tau enda angkat, kitai ulih meratika khotbah-khotbah tauka sharing bala pastor tauka pemimpin kitai maya nya. Nyadi tua sebagai anak Tuhan laban tua citizen laban tua endang orang diau ba atas endang bepun ari jaku Tuhan. Amen. Kitai tu semua iya bepun ari jaku Tuhan. Ngambi kitai nemu pemati iya, kebangkitan iya. Ukai semina nya aja. Pengasih ai ke kitai menyadi dalam Kristus ngelui ari ti diperagamka kitai dalam runding kitai, dalam ati kitai. Ngelui ari semua utai nya. Laban iya taluk ngagai jaku iya. Iya setia ngagai jaku iya. Nya meh baka ke sehari tu aku meri besai terima kasih ngagai Roh Kudus ti udah nego ati kitai siko-siko. Amen. Laban pengawa Tuhan tu selalu ku nyebut enda ulih dipaksa. Ok, nuan enda tau nak nurun, nuan enda tau nak nya, nuan enda tau nak tu. Bisi manah iya enti jaku nya dipegulaika enggau pengasih Tuhan. Nyadi, tegas dalam pengasih. Tegas ngajar anak tang dalam nya bisi pengasih Tuhan. Amen. Tegas kitai ngerejaka pengawa Tuhan, kitai bisi disiplin, Tang ba dalam nya enda tau enda ngembuan Jaku Tuhan. Pengawa kitai nya enda tau enda ngembuan Jaku Tuhan. Betul, bisi maya iya tua ringan, bisi maya iya tua pedis, bisi maya iya tua gaga. Tang awakka kitai nemu nya sigi nature kitai dalam Tuhan. Amen. Nyadi aku meri besai terima kasih ngagai Tuhan. Ngagai Roh Kudus ti penyaup kitai, amat ku madah, aku enda ulih nyelamatka kitai, ok, taja pan aku bediri ba ditu, laban ba mata Tuhan kitai tu sama aja. Sama aja. Ka bekeni kati siko nya dikena orang, ka bekeni kati siko nya ngerejaka pengawa Tuhan, seage-age iya nama nya mensia, tua endang sama paras. Munyi ku orang putih sama level. Reti nya sama tahap iya. Nadai kurang, nadai ngelui. Oh sanu nya bajik sigu tu sikat. Nadai au. Nya meh lebuh tua merening orang, tua enda tau nak merening orang ngena kanta mata Tuhan, ngena kanta nama nya kanta mata Jesus. Enda ulih nak baka nya. Enti nak pia, tua ngena kanta mata tua, tua ngena mata tua empu Nama nya nyeremin orang bukai, tua meratika orang bukai. Tang ba pengujung iya, pechaya tauka enda, kitai deka ngakim orang laban tua ngena kanta mata tua empu. Enti tua ngena kanta mata Jesus, sekali tu merening baka nya bala mensia ka iya orang biak ka iya orang tuai ka iya pemisi ka nama-nama status iya nadai penanggul. Tua deka meratika sida iya ngena kanta Jesus enti ari reti nya sekali tu merening baka nya tentu tua ngingatka Jesus ti udah mati ke kitai. Nya ke bendar iya amat. Nyadi mayuh kitai menyadi dalam Kristus betul. Kadang-kadang nya kitai enda ulih ngawal diri empu au bisi masa iya. Tang ngambi ke sehari tu kitai bela sama-sama ok agi ingat buah roh kudus iya nya siti ari nya iya nya control yourself reti nya tuan atau enda ngawal diri empu ok laban pemangah enda ulih ngereja ke pengawa Tuhan enda ulih enti pemangah nya nadai ngembuan jaku Tuhan enda ulih iya mesti ka ngembuan jaku Tuhan ok. Tuhan kitai pan enti kitai meda ba sempekat lama pan mangah enggau kitai. Uji kitai meratika Tuhan ngangauka Moses. Moses tu enggai. Udah nya tadi, lapa nuan enda enda milih Aron deh. Aku nemu Aron nya nemu bejako. Landik bejako. Tang aku milih nuan, ko iya. Ok, ji kitai merati kau pengasih Tuhan kitai. Iya ngajar kitai. Iya ngasuh ati Firaun nya tadi liat agi. Ti nitih ke iya Firaun nya udah ngasuh bala sida Israel nya pansut ari Mesir. Nama kebuah? Laban sida ba Mesir nya tadi sida diulun. Tang ku Tuhan, Aku deka, nama ku iya? Aku deka ngeliatka ati Firaun nya agi. Nama kebuah? Ngambika bala uchu ichit kitai la, next generation ari Moses nya tadi deh, nemu pengawa ti digaga Aku. Ngambi utai tu tadi nyadika reti nya bala orang ke dia maya nya nyadika saksi iya. Generasi ke generasi sida nya ulih madahka pemesai pengawa Tuhan kitai. Amen. Bisi kebuah iya. Nya meh kitai begulai enggau Tuhan tu ukai ukai baka ketua ngorder utai dempa. Order tu utai dempa enti tua lima minit sepuluh minit datai tu enda tu menyadi dalam Kristus. Munyi ko nama nya munyi ke dalam Bup Kudus hari enda selalu biru reti nya enda selalu nyamai. Suah ku madah ngagai kitai, pengawa ngereja ke pengawa Tuhan tu iya nya beperang dalam roh. Kingat, aku deka nganjung kita di tengah di tengah-tengah serigala. Ti tua meratika jaku tauka nama serigala nya, kitai nemu nama sifat orang nya. Amen. Jadi kadang-kadang kitai ditulak, kadang-kadang kitai tu tadi diludah, kadang-kadang kitai tu tadi diburu. Amen. Makin makin betul utai di share tua ngagai orang nya, makin sida yang ngai ninga utai ku nuan. Kadang-kadang ti kita merati ke enda Roh Kudus bekerja makin bala orang mayuh ngai meda kitai. Amat ngai meda. Ukai sida yang ngai meda, tang bisi utai ti maut pengidup sida iya ba dalam pengidup sida iya ti bedau dibuai sida iya. Nya iya ka amat. Ambi ke banding kita ulih merati ke iya bula. Bula tu senang amat kitai ngereja ke iya. Tang ba mata Tuhan, bula tu tadi lagi kitai merati ke iya chukup besai reti iya ba Tuhan. Amen. Chukup besai. Nyadi pagi tu menyadi dalam Kristus, aku deka mai kitai diau dalam penampak. Ya, diau dalam penampak. Diau dalam penampak tauka semina tu bejako aja legi ku madah kitai laban tua deka ngereja ke pengawa tu enti ne pia tua nipu diri empu. Tua semina meda ayuk ba cheremin aja munyi ku Jesus. Nuan bejako, nuan nemu utai semua utai tu tang enti nuan enda ngereja ke iya nuan enda nyalah baka ke nuan bediri ba cheremin baka nya meda ayuk nuan. Udah nya tadi angkat nuan ayuk nuan pan angkat. Amen. Tajuk kita ke pagi tu iya nya diau dalam penampak. Lebuh kita diau dalam penampak menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda nunda teladan Allah Taala. Okey. Enda tau enda nunda teladan Allah Taala. Laban kitai nemu penampak tu ukai semina terang, ukai semina mulia Allah Taala, ukai semina pengawa Tuhan, tang mulia tauka penampak tu tadi ulih disebut kitai nya iya nya Jesus kitai ti Tuhan kitai. Iya meh penampak, okey. Iya meh penampak, iya meh ti ulih nyelamatka kitai. Nyadi tua enda tau enda diau ba dalam iya. Tang enti tua enda diau ba dalam iya, tua deka bulih penanggul. Ok, selalu kitai ninga, aku selalu madahka tu, enti nuan enda bepegai ba siti pun, ok, ingat, pun ti manah tentu iya ngada buah ti manah. Tang pun ti jai enda patut iya ngada buah ti manah. Enda patut. Ok. Nyadi Tuhan enda tau enda bepunka jaku Tuhan. Nyadika asas. Menyadi dalam Kristus. Pengidup kitai sebagai orang Kristian tu enda tau enda dichampur tangan ulih Tuhan. Enda tau enda, amat ku madah. Nama kebuah? Laban pengawa Tuhan ti udah dikereja ke ba nuan enggau aku deka ngeliatka ati nuan enggau aku. Okey, laban tu paras demi paras, okey. Paras ke paras, tahap ke tahap. Amen. Makin nuan semak tauka ngembuan kaul enggau Tuhan, makin nuan deka diserang ulih Roh Kudus. Roh Kudus nemu sapa orang ngembuan Tuhan dalam pengidup iya. Iya nemu. Nyadi orang nya enda tau enda dibai aku ke baruh. Orang nya enda tau enda dikuingka aku ke bukai. Enggai ke iya ngemai bala jemaat bukai. Enggai ke iya ngemai orang ke udah bedosa, ke udah enggi aku tu tadi. Dibai iya pulai. Enggai ke iya ngemai orang nya nengah jalai ti ditengah Tuhan agi. Laban lebuh kitai nengah jalai ke ditengah Tuhan, sida Sitan enda ulih ngaga nama-nama agi. Laban tua secara jako, secara jako lebuh tu madah diri empu tua percaya, dia tua ba dalam penampak. Penampak nya jako Tuhan tadi menyadi dalam Kristus. Tua ulih ngumbai nya Allah Taala, tua ulih ngumbai nya Jesus, tua ulih ngumbai nya Roh Kudus. Diau dalam penampak tu bisi syarat iya, bisi kebuah iya. Legi kitai meratika iya. Baka ni kitai deka diau ba dalam penampak tu tadi. Nyadi, tuan atau enda idup dalam pengerindu. Pengerindu tu chukup besai menyadi dalam Kristus. Dalam pengawa Tuhan. Chukup besai. Laban pengerindu tu iya muai mayuh macham utai ti jai. Mayuh macham. Amen. Kingat ke, iya enda ngira tua bekeni gaya. Tua lama ba gereja kini, tua enda lama ba gereja kini, sapa jampat nyaut kangau Tuhan, nya meh dikena Tuhan. Nama kebuah ku nyebut munyi nya? Sebenar iya amat, semua dipilih. Sebenar iya amat, semua dikena. Tang enda semua nyaut kangau Tuhan nitihka peneka enggau juluk ati iya. Tu meh kebuah iya kitai tusah amat ka bulih berkat. Ok, kaban kitai sepiak bisi lima kali ah. Iya ga ngurang nya kitai nemu nyariah amat ngurang nya. Nyaning kitai ba ditu ja. Ngurang nya lima kali. Sema jaku munyi ke madik ku ulih dihafal. Ok, ulih dihafal. Kadang bisi meda te nyelai meh menyadi ku nama nya agi sekul ba IKM dia. Ku madah gia ka nama-nama te nyadi ka aku anang nguing ke mata nuan nya ke bukai perening keh ngagai Tuhan baka ke tema kitai menyadi dalam Kristus. Pengerindu iya nya lumur satu. Bisi beza iya. Pengerindu ti datai ari nuan nya pengerindu ti mementingka diri empu. Tang pengerindu ti datai ari atas ke baruh, reti nya tua ngembuan Tuhan betul laban nya pengerindu Tuhan. Pengerindu nya meh pengerindu ti meruan belama-lama iya. Baka tua melaki bini, baka kitai ke bepangan tauka bisi kaban. Sapa ngerapatka tua? Uh, aku ngerapatka iya deh. Laban aku ka kia dulu, iya ka ke aku ngambi tua iya ngerapat bela sama ngerapatka diri empu. Ba sapa nuan mangaika diri empu jaku nuan madah tua ka ngerapatka diri empu. Enti tua mangai ke diri empu, mangai ke jaku tua ba tua empu, jaku ngerapat ke tua nya bela sama tu tadi ne, laban tua ngenan ke pengidup tua ukai pengidup Jesus ba dalam tua ukai. Nadai reti nya menyadi dalam Kristus. Laban semina pengerindu ti diberi Tuhan aja ti ngasuh iya rapat ngagai nuan, ti ngasuh aku ngerapat agi ngagai iya. Reti nya tua enda tau ngerapit ke diri empu meh nya reti iya. Amen. Jaku Tuhan ti ngasuh baka nya. Tang ti ari tua empu, nya nadai reti, nya enda lama, nya mementingkan diri empu, nya ngerusak pengidup tua. Uji kitai meratika ba dalam berita. Ya, mayuh kes diatu orang ka ngaga nama nya, ka ngasuh diri diri empu popular. Okay, ngaga konten nya, ngaga konten tu. Tang Nya enda berasaskan jaku Tuhan kitai. Lebuh enda berasaskan jaku Tuhan kitai, pengawa nya ngundan tauka muka pintu Sitan menyadi dalam Kristus. Aku berasai bendar aku ulih mereti ke utai tu deh. Ya, aku berasai puji Tuhan. Ya, Roh Kudus Nemu nama utai ba dalam ati nuan. Enti nya utai ba dalam ati nuan, aku deka meri nya. Amen. Tang bisi tepansa ba runding aku nama kebuah kitai tu tadi alu enda nerima berekat. Munyi ka dalam ba Bup Kudus, nuan minta lalu nuan besampi. Tang pengawa nya tauka utai ke diberi aku nya enda dikena nuan ngemuliaka aku. Nya ke salah. Okay. Bulih tua utai bukai, tua beterima kasih ngagai Tuhan, tua menjemput orang memuji menyembah Tuhan nya tadi au. Enda ngawa. Ukai reti iya tiap-tiap tua nama nya ujung bulan tua terima gaji ukai reti iya mesti nya. Okay, Roh Kudus nemu bekeni gaya ati tua. Nya meh kitai enda tau enda menyadi dalam Kristus ngembuan pengerindu laban tu chukup besai. Pia mega tua enda tau enda nyerahka pengidup ngagai Allah Taala. Penting amat tu. Ok, nyin tadi nunda ke teladan Allah Taala. Nombor dua, idup dalam pengerindu. Nombor tiga, nyerah ke pengidup ngagai Allah Taala. Penting amat tu. Baka kitai ke kereja, kitai enda tau nak nunda ke law orang ba dalam kompeni nya. Enti enda baka nya, orang nya bisi kuasa ngelaban nuan. Amen. Nyadi diatu canggih agi. Enti kompeni nya muai nuan sengapa, nuan ulih ngukum iya betul. Tang diatu nyadi dalam Kristus, ok, ambi ke chunto, nemu ge sida iya baka ni ka chara ka muai kitai. Enti kitai tu tadi nyu enda ulih nitihka law kompeni sida iya. Baka nya mega dalam pengidup kitai ba dalam Kristus. Enti tua nyimpang Nyimpang ari jako iya, reti nya tadi tua ngereja ke penyalah. Ok. Nama-nama utai di luar jako iya, nya meh kitai Kristian atau enda nemu jako Tuhan dalam Bup Kudus. Di luar iya, menyadi dalam Kristus, di luar Tuhan nya tadi, semua iya engki sitan. Mereti kitai. Nama aku madah munyi nya? Uji perati ke kitai au, lebuh siko anak murid Yesus au sida iya benung ngaga perjamuan kudus sebedau iya besampi ba Taman Getsemani sebedau iya betembung enggau Judas Iskariot ti nyual iya ngena 30 duit singkap pirak. Uji perati ke. Jesus bisi madah, Sekeda kita deka nyual aku. Sapa iya Tuhan? Sapa iya Jesus? Ku bala sida nya. Okay. Aku enda takut aku. Ku siko nya bejaku enggau iya. Mati pan enda maku lari ku iya. Tang nama ku Jesus nyadi dalam Kristus. Sebedau tiga kali manuk mengkukuk, nuan udah menyangkal aku. Nyadi, ari cherita tu kitai ulih meratika iya, Tuhan kitai nemu semua utai, betul? Enti tuan meratika lebih dalam, makin nuan ngelala Tuhan, makin nuan takut enti nitihka iya. Nama kebuah? Setiap seput, setiap singkang nuan, setiap runding nuan ditemu iya magang. Nya mah aku berasai puji Tuhan menyadi. Nama kebuah kitai enda takut ngagai orang ika ngelaban kitai? Ya. Nya meh jaku ba Bup Kudus madah, pengidup nuan udah ba dalam penampak. Nuan nya reti iya diau dalam penampak. Pengidup nuan, nyawa nuan udah bisi ba aku. Sebarang maya aku ka ngambi. Engka nuan nya tadi madah ke diri empu pegila aku ka ngadu ke tu, pegila udah nya pegila aku ka meli tu, oh anak aku nyuka datai berapa puluh taun ila aku meri iya tu aku nyimpan duit ke iya semua utai tu deh. Manah menyadi dalam Kristus, manah. Amat manah. Tang iya enda manah lebuh kitai enda betuai ke Tuhan. Iya enda manah lebuh kitai mencintai dunya tu lebih gari Tuhan. Utai nya nadai rega agi. Amen. Nya meh barang sapa mencintai sayau ke dunya enggau pemisi dunya, menyadi dalam Kristus, pengasih aku nadai ba sida iya. Nama kebuah? Laban sida iya udah ngaga aku nyadi numur dua dalam pengidup sida iya, ukai numur satu. Aram kitai meratika ba Episus bab lima ayat satu sampai kedua. Episus bab lima ayat satu datai kedua. Nya alai nunda ke teladan, nya alai tunda teladan Allah Taala. Laban kita tu anak ke disayau ke Iya, lalu idup dalam pengerindu. Nama ku iya tadi? Idup dalam pengerindu. Baka Kristus ke udah rinduka kitai, lalu udah nyerahka diri ketegal kitai, nyadika genselan utai tu udah disebut maya pemati tauka pengangkat Tuhan Jesus kitai ke sebedau tu, enggau piring ti bebau rengut ti diberi ngagai Allah Taala. Iya empu nyadi piring ti idup ti bebau rengut ke Apai iya. Nyadi iya minta pengawa ti digaga Jesus ba dunya tu enda tau enda ditunda kitai. Ok, ukai semina teori, teori nadai reti enti nuan enda ngereja ke iya. Baka ni nuan ka meda pengawa ajih enti nuan enda nguji ke diri empu ngereja ke pengawa tauka nunda ke utai ti udah dikesebut Tuhan Jesus dalam Bup Kudus? Nuan enda tau enda ngereja ke nya. Aku udah mayuh kali aku udah salah. Taun 2013 kami kitai nemu nya tadi aku belajar ba Kuching okay ngambi diploma. Aku tu jenis orang okay kitai nama nya jujur au aku tu jenis ke ka nguji Tuhan sebedau tu. Ka amat nguji Tuhan. Okay ka ngena pengering ku empu ka nguji Tuhan. Enti sambil aku macha sambil aku ka nguji iya. Okay aku nguji iya. Jaku nuan madah, Tuhan, tu, tu, tu. Nama aku tu enda besetu deh. Jaku nuan tu, tu, nama aku enda besetu deh. Ok, kesatu, aku percaya tang aku enda ngereja. Nya mutai nya beza nya, ok. Udah nya tadi, bisi enggau orang nya, bisi enggau enggau orang nentu betul aku din, bala bala din nih laban aku empai tegut nal iman ku din. 2013 sebedau aku graduate, maya nya niang apat kitai bisi enggau kitai. Iya semampai nganjung aku besampi ke aku iya. Nepam bas iya besampi ke aku dulu baru aku niki aku lalu nyau kin. Aku agi ingat amat pengawa iya ngagai aku. Ya. Ba pengidup aku Jesus ngajar aku deh utai nya makin jai dikereja ke nuan jaku iya makin nyata. Nyadi kebuah aku bediri ba ditu laban utai nya amat lalu udah diasai ke aku. Ok, chuntoh iya. Tu ari aku empu. Selain ari ati, betul, nuan ulih, ok, ulih belajar tauka nyadi pastor. Betul amat, teruskan. Tang enti ba aku ti engku tu lain nya meh pengawa Tuhan tu enti ngereja ke amat, enda ulih diperagam kitai. Au, reti kitai, enda ulih diperagam kitai jaku jaku Tuhan pengawa Tuhan tu. David kitai nemu baru ka engkani utai nama engkani utai ke diwan iya aja. Ambi ke banding iya engkani anak domba tu nya tu nya. Udah nya ku iya madah enti nyema harimau datai binatang buas datai ka ngereja ke utai ke nama nya dijaga aku nya aku ngelaban iya ku David. Ok David nyadi raja dipilih Tuhan. Ya. Nama reti uh, utai ku aku tu menyadi dalam Kristus, pengawa Tuhan nya enda ulih diperagamka tua. Setengah orang iya dikangau ngena chara tu, ngena situasi tu. Setengah orang iya dikangau ngena situasi nya enggau ngena chara nya. Nyadi engku tu tadi udah hancur luluh. Laban nama? Jaku Tuhan makin nyata deh. Laban maya nya pia aku nya tadi ka nguji iya, pia aku macha Bup Kudus. Au bacha Bacha. Bacha baka ke macha sejarah. Rindu macha iya. Ooh. Pengawa Tuhan ti enda nyadi ba nuan menyadi dalam Kristus, semua nya nama nya semina sejarah aja ku kitai. Semina fairy tale aja, cherita aja. Ya. Cherita aja tu. Em nadai Jesus tu iya mati, iya angkat, iya okey begitu aja nemu kami nya semua nya kami nemu magang kami. Utai ka ditanya aku, bisi ke enda nuan ngasai pengidup nuan ngembuan pengawa ajih ambi ke banding. Dulu suba aku selalu bula diatu aku enda. Dulu suba aku mangah diatu aku enda. Okay. Nyadi perubahan nya bisi ba dalam pengidup tua. Nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Nya utai ka dipadah ka aku amat amat. Nyadi enti kitai mereti ke ba ditu tadi nama ku iya? Iya nya nyerah ke diri empu iya ngagai kitai. Awak ke nuan ulih diau ba dalam penampak. Enti aku enda nyerah ke nyawa aku ngagai nuan, ngagai kitai semua, kitai enda ulih diau dalam penampak. Kitai enda ulih. diau dalam jaku Tuhan enda ulih diau di dalam utai keka iya. Ok. Laban iya roh. Allah Taala tu endang roh ku iya madah. Nyadi lebuh tua begiga ke iya, lebuh tua diau di dalam iya, tua di nama nya diau dalam roh. Nya meh dikumbai aku alam roh, dunya Tuhan tu empu. Ok. Nyadi eka kitai diatu tu siti da. Ok. Nyadi iya ke real amat, iya ke betul-betul amat, pengudah kitai aaa pengudah kitai gali ba tanah au nya ba pengujung iya ba pengujung iya ba tubuh kitai tu aja baru ka start permulaan iya aja. Biji benih nya enda tau enda dibunuh enggau enda tau enda diidupka baru. Tanpa kematian, kitai enda ulih begulai enggau Tuhan secara tauka nitihka peneka Iya. Betul amat meh kitai diatu. Kami diatu begulai enggau Tuhan meh. Roh Tuhan bisi enggau aku deh. Tuhan empu dalam tu begulai enggau Iya meh aku deh. Kati deh nyebut nya baka nya deh. Ko aku menyadi dalam Kristus iya nya keadaan situasi tua ukai ba ditu agi laban tua begulai enggau Iya. Ba Jerusalem ti baru kitai nemu tua deka merening gamal iya, aku deka merening gamal iya. Laban aku ka mayuh tai ke tanya ngagai iya. Amen. Amat meh ditu laban pengelandik kitai semina begetu aja. Tang lebuh tua ila beperening enggau iya, tua meratika iya, dia tua ila begulai enggau iya ni ketua ka nanya iya. Amen. Tang ba dia tua nyadi orang ti baru. Tua ngembuan mahkota ti baru, tua ngembuan tubuh ti baru, tua ngembuan nama ti baru ti ditemu nuan aja, nadai orang bukai. Amen. Enti kitai enda nunda teladan Allah Taala lalu tua enda idup dalam pengerindu, tua enda nyadi piring ti idup ti bebau rengut ngenyenangka Tuhan, Selain ari nya, pengawa petang deka pansut enti kitai nadai penampak. Ok, laban utai tu betentangan utai tu. Ukai semina berekat, ukai semina betitihka Tuhan Jesus, laban semua utai nya perlukan uhh perlukan campur tangan Tuhan sebenar iya mah. Enda ulih tu ngiga Tuhan ngena penegal tu empu, nadai ulih. Laban pengeka aku enda tau nak nitihka aku empu, ku iya. Aku empu ngaga jalai tu utai keka aku empu, aku mati, aku tu, aku idup, nuan enda tau nak nengah nya laban aku dulu. Laban pengangkatan ti keterubah ari semua orang iya nya Jesus Kristus kitai. Nyadi, enti tua nadai penampak baka ku aku tadi iya nya, tua deka ditanggung au, tua deka nanggung penusah. Enti tua meratika ba Epesus bab lima, Epesus bab lima ayat tiga datai ke lima. Tua deka nanggung penusah menyadi dalam Kristus. Epesus bab lima ayat tiga datai ke lima. Tang pengawa bambai utai tu deka datai dalam pengidup nuan enti nuan nadai penampak nyadi dalam Kristus. Tang pengawa bambai ok enggau semua ulah ti kamah tauka pengamu ok diperatika manah enda patut nyadi ba bala kita. Laban kita nembiak Tuhan, anang bejaku kamah tauka bejaku beli, tauka enda senunuh bejaku laban utai nya enda patut. Tang beri terima kasih ngagai Allah Taala, kita enda tau enda nemu tu, orang ke bambai tauka ngereja ulah ti kamah tauka orang ke amu, ok, sama reti enggau nyembah engkerama. Nadai ungkup dalam perintah Kristus enggau dalam perintah Allah Taala. Utai tu udah nyemetak. Udah disebut tang lebuh kitai nyebut ngagai orang, kitai ga kumbai ngakim orang betul. Tang iya ke bendar iya amat laban iya enda nemu. Kitai semina madahka jaku tu aja ngagai sida iya. Tuhan tu ngakim sida iya. Kitai semina madahka aja tang mayuh kadang-kadang orang iya kena nemu ngumbai kitai ngakim sida iya. Tang iya ke amat, jaku Tuhan ti ngakim sida laban udah tertulis. Laban semua ne tau ne merujuk ngagai jaku Tuhan magang. Ngelui ga ari tu, utai nya enggi Sitan. Ji tua meratika mutar ke baru. Nadai penampak dalam pengidup tua, pengawa tu gerinti pansut, bambai, Ulah ti kamah. Kitai mereti pengamu au bejaku kamah. Enda senunuh ku iya. Laban orang ke ngereja pengawa tu iya sige enda bulih ungkup. Pengawa nya enti tua mereti kiamat nya ulah roh ti jai. Mereti kitai. Ulah roh ti jai. Amu mata bejaku ti nentu betul ku kitai. Laban lebuh tua angat, lebuh tua mangah, tua ka nganu bisi utai ti engkuda dalam pengidup tua ti ti ka ngasuh tua nyebut utai ti jai kena tua ngelepaska nama nya ngelepaska pemangah tua nya ba orang. Reti nya secara tidak langsung nuan nanam benih pemangah nya ngagai anak nuan. Nanam benih pemula nya ngagai anak nuan. Ila enti dah besai ila, tua tu meda kereja ke ila. Udah tua tuai nama da nyung ikin ngagai rumah nama nya orang tuai ikin nya. Laban iya agi biak suba, iya agi mit, iya endang sigi putih. Tang tua nanam benih ngagai iya. Benih nama? Benih pemangah, benih pemula, benih tua nyipat iya beteladan ku utai jai. Besai iya ila mangkung pala tua empu. Amen. Nya enda nyalah ke baka tua ngambi bara api ngengkah ba pala diri empu. Nya meh ku Tuhan madah au kitai enda tau enda beteladan ke Jesus. Ngambi utai ngi Jesus udah bisi ba tua nya diberi tua ngagai anak tua. Enda ibuh tua bejaku mayuh nemu iya nguing ke tua ila. Amen. Taja pan utai nya enda mayuh berkat nya semampai mengalir. Mimit matu Tuhan tang utai nya enda nemu abis. Ni ka nuan, mimit utai nya enda nemu abis pansut ka ataupun mayuh sekali nya aja. Pemilih kitai empu menyadi dalam Kristus. Tang lebuh nuan diau dalam penampak, mimit mayuh iya tetap mengalir berkat nya. Amen. Aku udah madah tadi, utai pengawa jai nya pengawa roh kudus uhh roh ti jai. Amen. Uji kitai merati kiamat agi ngan kitai sepuluh hukum Moses. Hukum Taurat ku iya madah. Nama ku iya ditu? Anang munuh orang, anang butang, anang enchuri, anang besaksi bula ngelaban orang. Kitai ulih mereti ke nya ba Pemansut bab 20 ayat 13 datai ke 16. Anang begendang ke nama Tuhan menyadi dalam Kristus. Uji tua merati ke tu au. Nadai penampak dalam pengidup nuan, sepuluh hukum tu gerinti salah siti nya pansut dalam pengidup nuan. Tetap pansut. Laban kitai udah nyimpang, laban tua udah nyamai ba dunya tu. Amen. Gaji tua besai. Ha? Ni ketua aja enda nemu tu Tuhan nama Keni ke enggau gaji tu udah besai amat tu nama semua utai bisi mega chukup magang ujung ujung tua nya tadi nyu nama nya nyu dikontrol tauka dikawal ulih pemisi tua nya bahaya amat. Dikawal duit tua ngain ato ujung ujung duit tu nyadi ke nama nya nyadi ke orang ti pertama dalam pengidup kitai mensia ti nadai Tuhan. Nuan bisi Tuhan, tang enti nuan ngembuan mayuh utai, ati ati. Ok, ati ati. Laban Sitan semampai ngachuk kitai. Agi ngan Job, Job mayuh anak. Job mayuh utai tupai, beganda-ganda utai iya. Orang ti kaya diberkati. Nama ku Sitan? Dini enda takut ke nuan? Laban nuan majak merekat iya, ji perati ke, nama utai ke nadai iya semua bisi magang. Ku Sitan madah ngagai Tuhan lebuh sida iya meeting ba serega. Bisi kena nuan meda anak ku Job nya tadi ti nangi ka aku takut ka aku. Okey kitai pulai baru aku bejaku baru rindu ku bejaku ke nya. Dek merekat iya dini enda iya enggau dek. Betul jaku sitan nya nah. Betul iya merekat Job, Job sigi nitih agi amat. Tang ngan sitan tu tadi enggau pemangah iya empu. Uji ambi dek, ku iya. Semua utai berekat ke diberi dek nya ku. Nyentuk ka anak Job mati. Mati magang-magang. Utai tupi iya semua mati magang-magang. Nyentuk ke Job pan nyu kena penyakit. Nyentuk ke bini iya empu nya meh bati ati menyadi dalam Kristus. Bini iya empu nyumpah Allah Taala. Lapa nuan ko iya madah ngagai laki iya Job, nyumpah Allah Taala nuan nya lalu mati ko iya. Apu. Nentu betul bini kitai mesti nya. Tang aku rindu nama disaut Job. Tuhan bisi kuasa meri, bisi kuasa ngambi. Nama utai ke dikirau ke tua? Enti nuan agi irau reti nya ati nuan agi bepaut enggau utai ke misi nuan. Nya ega amat. Amen. Nya meh kitai pedis ko deka pansut. Pedis amat. Nya meh utai nya ke ka disampi ke kitai. Mutus ke semua utai nya. Mencintai duit. Siti penanggul. Ok. Tuhan nadai madah anang ngiga duit mayuh. Nadai. Tuhan ngasuh nuan bekerja bulih gaji. Amen. Simpan alu adu ke utai manah. Ok. Terima kasih ngagai Tuhan. Ka eh bekeni kati duit nuan pan mayuh pan nuan betuai ke Tuhan baka Job nya tetap meh ba mata Tuhan. Dan lebuh nuan mencintai duit nya, nya iya akar kepahitan. Kitai mencintai duit nya ari orang ika merekat udah salah dia. Anang ibuh bejaku panjai agi dia. Amen. Laban tu udah ngaga iya nemu dua. Nya meh ke disebut ku sepuluh pesan tu tadi. Lebuh Moses tu bulih Batu nya ba Gunung Sinai 40 hari 40 malam. Okey. Jako nya disebut ketegal nama? Ketegal pengawa jai ti udah digaga kitai ba dunya. Nya meh jako anang beutang, anang enchuri semua nya tadi diberi iya magang ngagai Moses. Utai nya endang sigi dikereja ke kitai. Nuan ngereja ke siti, nuan ngereja ke semua. Amen. Nyadi semua ke dipadah ke ba dalam batu nya nya pengawa roh ti jai. Amen. Enti tua merati ke kereja rasul bab lima ayat satu datai ke 11 ngemula ke Roh Kudus. Ji kitai merati ke au, bula tu bahaya ji kitai merati ke. Kereja Rasul bab lima ayat satu datai ke 11 ngemula ke Roh Kudus. Kitai ulih merati ke nya iya nya Ananias enggau Sapira. Ti tua merati tauka macha nya sampai abis, nyadi ditu aku semina madah ke iya empu key point aja. Kitai ulih merati Ananias enggau Sapira tu tadi seduai bejual ke tanah. Bejual ke tanah. Tang maya nya, Sitan ngasuh Ananias bula ke Roh Kudus. Ah, dia puncha iya amat. Okey. Ananias diasuh Sitan bula ke Roh Kudus. Nama kebuah? Laban iya ngasuh pemagi, iya ngasuh rega nya tadi, rega tanah ke dijual nya dibagi dua. Mereti kitai dibagi dua. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus, tuju tauka niat runding iya udah salah ketegal nama? Sitan ngasuh Ananias bula ke Roh Kudus. Ngasuh naruh sebagi ari duit nya. Amen. Lalu berunding deka ngereja ke nya dalam ati. Nyadi ditu puncha iya amat. Ukai ketegal pemayuh duit diberi au. Ka sepusin dua pusin Tuhan kitai deka nerima. Laban iya kebendar iya amat. Pengidup nuan ke ka iya amat. Ukai pemisi tauka status nuan nadai rega nya ba iya. Nadai reti. Nya meh enti ku madah ngagai kitai semua baka Aku udah enda ngira nama-nama agi. Ok. Menyadi, kitai nemu, ari jaku aja kitai nemu reti ke disebut orang nya. Enti ku madah, aku enda ngira nama-nama agi. Aku semina ka ngereja ke pengawa Tuhan. Engka ba orang bukai utai nya semina nyemetak baru ke 80 persen. Tang ba orang ke nyebut nya, bisi utai nya sebenar iya amat. Ti ngasuh iya nyebut masa nya. Reti nya, bisi utai ti nyemetak amat dalam pengidup iya. Kitai nemu, salah siti nya pengawa ajih tauka pengawa Tuhan ti udah digaga tauka nyata amat dalam pengidup iya. Nyentuk ke madah, Aku enda peduli agi. Aku enda peduli ku orang ninga agi. Iya ka ninga, ninga. Iya ka enggai, enggai. Iya ka nunda, nunda. Iya ka nitih, nitih. Iya ke bukai nya tadi, ni ku sida iya meh. Nadai orang ulih nyakal penemu Tuhan ditu. Nya reti iya tadi. Amen. Ti baka orang ka bejako, bejako meh. Ni ni ko orang bukai aja. Nyadi kitai semina merening Tuhan bekenya aja laban kitai ukai Tuhan. Ukai Tuhan kitai ulih madah ngagai sida iya pasal tu. Bekenya aja. Tang tua ka ngawa sida iya enggau tua ukai pekerjaan tua. Kingat mayuh orang nama nya tertekan tau. Bala jemaat ku mimit amat. Suba mayuh nya legi maya hari besai mayuh datai. Betul tua bisi pengerindu nya tang ba aku nadai paksaan. Okay. Laban semua nya pengawa Roh Kudus. Nya, nya meh kitai ku rindu tau enda rela sanggup kitai ngereja ke pengawa Tuhan kitai. Enda ibuh dikangau. Iya empu datai. Amen. Nya meh jaku tiap-tiap Kristian, iman iya enda tau enda diuji. Nyu pansut jaku nya. Nya. Dalam nama iya diuji, dalam penyamai iya. Ooh Tuhan. Hmm. Bisi magang aku. Oh, kangau ka aku aja bala aku lagi neh. Nya pemakai denah mayuh macham pemakai. Dalam penusah tua ngagai nya, oh Tuhan ke tua nyudah down amat tua bekeni ke. Okey. Iman nuan deka diuji sebarang maya. Tang lebuh nuan pas diuji, oh puji Tuhan nya iya. Lebuh nuan pas tu utai ku aku, ati nuan deka liat. Liat ati nuan. Datai baru utai nya ngelaban nuan, nuan udah ulih nangkis, udah ulih ngelaban iya. Ati nuan majak liat. Laban utai tu udah engkeman amat ba dalam ati kitai, ba dalam pengidup kitai. Enda ulih. Ni ku nuan meh ngelaban aku, enda ulih. Aku enda ulih. Enda ulih champur enggau kita. Aku enda ulih begulai enggau kita. Okay. Lebih-lebih agi masa kitai ngelaban pengawa ti jai. Amen. Nya meh nama kebuah Ananias enggau bini iya Sapira bela mati ketegal ngemulaka Roh Kudus. Semina ngemula aja. Bedau utai bukai menyadi dalam Kristus. Nyadi utai ditu nya, utai diatu nya mai. Chara Sitan nama? Asal nuan ngembuan Sebab ti lujik ani ke nuan meh ngemula ke iya. Siti sebab ti lujik laban kitai udu ka ngena hak kitai sebagai mensia. Hak kitai. Mereti kitai. Oh sanu nya selalu amat iya. Kering amat penemu sanu nya. Laban iya penyudah madah ke utai alu ngereja semua bisi ba siti tahap lebuh maya iya kena Nama nya kena penusah. Dia tu merati kiamat. Sama ada iya agi ka ninggi ke iya empu laban iya nadai Tuhan tauka iya majak ke ngia empu. Amen. Dia aja kitai ulih merati ke iya laban aku suah meda utai ke bansa tu. Nya tang enti ba mata dunya utai tu semina sejarah aja. Ya. Nadai reti jaku Tuhan ngagai orang ke ba dunya ti enda ngelala Tuhan, jaku Tuhan tu nadai reti. Kitai ke Kristian, jaku tu bisi reti. Kitai meratika Jesus enggau Beelzebub. Jesus enggau Beelzebub au. Tu laban tu Farisi ti besaksi bula. Kitai ulih meratika iya ba Matthew bab 12 ayat 22 datai ke 24. Jesus enggau Beelzebub. Siko lelaki ke buta sereta bisu laban iya dirasuk antu. Dibai ngagai Jesus, lalu iya ngeraika orang nya. Orang nya lalu ulih bejako sereta meda. Lalu semua orang mayuh balat alit ati. Ko mayuh alit ati. Ko sida iya, Kati iya amat anak David? Tang lebuh orang Parisi ninga nya, sida iya lalu bejako, Tu iya. Iya muru antu ngena kuasa Beelzebub ti nyadi raja antu, ko iya. Ditu, iya ukai semina ngemula. Bala Farisi tu iya madah ngagai orang bukai, Eh, ngena kuasa antu Beelzebub iya, raja segala antu. Dini enda, ko iya. Tang nama ko Jesus, Enti kerajaan iya ngelaban kerajaan iya empu, tentu kerajaan iya nyena tan lalu rubuh pechah. Biasa. Enti kitai mereti enggau dalam, Sitan tauka roh jai tu ngelala Jesus. Nama kebuah? Idup begulai enggau Tuhan Allah Taala kitai ba serega din sida tu suba. Sebedau peperangan nyadi. Orang tu nang sigi begulai enggau Tuhan. Dini nak ngelala ngelala magang orang tu. Dini nak tuang laban dia ngena jaku tu iya bekenya aja iya. Kami tu udah nemu magang. Tang beza iya ditu, sida iya enda mengakui Jesus nya Tuhan. Ngelaban bala orang nya. Nyadi kitai tu mengakui iya. Okay. Orang tu merencana laban menyadi dalam Kristus kitai merati ke ba Sempekat Lama Bup Pemungkal tauka Bup Pemungkal nya kitai nemu Allah Taala kitai mayuh ti gaga dia amen. Ngaga mensia, ngaga nama, ngaga tu ya. Nyadi kitai nemu malaikat tu endang begulai enggau Tuhan lalu sida iya ngelaban Tuhan lalu sida deka dibuai ke dunya tu. Tu mih nama kebuah iya menyadi dalam Kristus jaku sitan tu nyu pansut. Ya. Iya ke manah tubuh ari atas nyin laban sida udah ngelaban dia sida ti tikau ke kebaruh dia sida ngembuan tubuh ti jai. Nya meh orang tu ku deh enda menyana gamal ne. Okay selalu iya ke ba TV nya semina digaga imaginasi aja nya. Bedau okay bedau. Iya ke amat menyadi dalam Kristus orang tu diau begulai enggau kitai diatu. Ha mereti kitai. Roh Kudus ba ditu begulai enggau nuan. Sitan begulai enggau nuan. Semina nuan enda meda iya. Okay. Begulai enggau kitai diatu. Nya meh kitai enti baka orang nya datai lalu ka nganu semua nama enggau kitai. Aku ngelala dek, aku ngelala apai dek tang dina ngelala orang nya. Ukai sida iya ke bejako nya menyadi dalam Kristus. Oh panjai cherita kia. Nyadi ditu kitai merati kia tadi Farisi tu iya besaksi bula. Iya muru ngena kuasa Beelzebub ko iya diatu. Kuasa Beelzebub ko iya. Tu orang menfitnah Roh Kudus sigi enda ulih diampun. Laban bisi dosa ulih diampun, bisi dosa enda ulih diampun. Mereti kitai? Nyadi ari tu tadi kita ulih mereti ke amen. Nyadi Farisi ditu iya besaksi bula. Pengawa petang enda tau enda dipadahka kitai ngagai orang bukai. Enti tua meratika ba Epesus bab lima ayat kesebelas. Anang enggau orang ngereja pengawa pemetang ti nadai guna tang pansutka penyai sida. Pansutka penyai sida iya. Anang enggau orang ngaga pengawa ti jai tang pansutka penyai sida iya. Nyadi, ba utai tu, kitai Kristian jarang ka mansutka diri empu. Nama kebuah? Ko kitai laban kitai ka ngenanka diri empu kitai. Oh, enggai ke belaya. Oh, enggai ke hati iya terkikis. Enggai ke enda nyamai asai. Iya kaban aku. Iya, iya tu, iya nya. Tang tua ke bendar iya amat ninggalka jaku Tuhan. Amen. Kaban rapat aku semua tu. Ya. Pelaba ka aku laban aku selalu begulai enggau bala sida aya din. Mimit mayuh sida bisi ngelalau aku mimit. Puji Tuhan sida iya baka ke aku enda nemu iya hormat ngagai kitai ketegal Jesus ka laban bisi sekeda nya udah ngelalau aku bekeni gaya dan bisi sekeda nya bedau tang nya tadi meh tu tepulai ngagai siko-siko orang. Tang pengawa tua enda tau enda ngelanyaika utai ti jai. Ni ko orang enggau tua tang tugas tua madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai. Ka iya masa nya tadi ngembuan penanggul ka nya enda bersedia nama nya bersedia setiap masa. Reti kitai. Ti enda pia ngai nyadi menyadi dalam Kristus. Ukai ukai semina kitai ngaga nama nya preparation ba sentang tu aja tang ba dalam pengidup tua. Nya meh Efesus tu madah tadi, anang enggau orang ngereja pengawa pemetang ti nadai guna tang pansut ke penyai sida iya. Nyadi ditu kita ulih merati kia pansut ke penyai sida iya. Baka Tuhan tu tadi madah ke Ezekiel. Nuan Ezekiel, madah ngagai iya. Iya udah ngereja penyalah, aku ngasuh nuan madah ke penyalah iya. Lalu enti iya enda bertobat, ha. Ukum ti patut enggi ngurang nya ditinggang ba iya empu. Laban tugas Ezekiel udah madah, betul? Sama ngagai kitai semua. Tang Ezekiel, enti nuan enda madahka utai dikesebut ku tu ngagai iya, pemati iya lagi laban inang nala aku, ukum ti patut ngagai enggi iya ditinggang ku ngagai nuan. Mereti kitai. Nya iya. Nyadi tua mayuh mimit enda tau enda. Mantai ke pengenyai nya. Lalu ba pengenyai nya sebenar iya amat siti rachun. Nya meh aku madah tadi. Enti nuan madah ke jaku Tuhan ngagai orang orang dini-dini endur ne, enti baka orang nya enggai ninga ke jaku nuan bisi masalah akar pait ba dalam tu. Amen. Biasa iya. Kitai ulih meratika nya. Tu dalam pengawa Tuhan tu natural ok biasa iya sigi bekenya laban kitai tu beperang. Tang munyi ku aku tadi nadai mansa kitai utai nya au. Nadai mansa kitai, kitai bisi Jesus ya. Tua nemu sapa tua, tua nemu autoriti tua, tua nemu tua datai agi ari ni. Nyadi tua nemu sapa raja tua. Nyadi tuan atau enda behati-hati. Betul, aku pechaya Tuhan aku tu, aku nya, semua utai aku aku okey. Manah ku Tuhan, tan ke meh. Tang bagi aku menyadi dalam Kristus laban aku udah ngaga statement mesti nya. Selalu nguji diri empu, selalu nguji Tuhan nyentuk ke jaku Tuhan tu tadi idup amat. Tuhan ni ku nuan. Pia ke aja dah. Ni ko nuan meh. Ka nyadi ulun, nyadi ulun meh. Amat meh aku begulai enggau nuan. Ari ke diulun sitan. Amen. Diulun sitan tu lain lah sebaka diulun Tuhan. Ya. Kitai diulun Tuhan tu agi bisi pengasih ya. Diulun sitan tu nadai. Nuan nuan meh. Aku aku. Aku nyamai aku aja. Enti nuan nyamai ni ko nuan. Ka bebagi enggai. Ya. Anang betulai ansur enggau pengawa jai. Em tu salah siti chara sida ika masuk dalam pengidup kitai. Biar nya ari jaku tua. Kingat, jaku tu sebenar iya amat siti nama nya siti perjanjian. Contoh iya, brother kitai Merudin, kemaya tu manggang ba Tanjung Batu ku iya. Tang tuan atau enda nemu au. Ti tua betundi buat chara kitai betundi. Ti tua Ka amat amat kamat ke laban nya jako nya. Ok jako. Nya orang selalu madah bisa jako ku anak kami udah dulu makai garam. Ke bendar iya amat sitan ti masuk dalam jako nya bah bekeni deh bo nadai dalam bup kudus nya meh penting iya amat roh kudus ti madah ke prinsip bekeni gaya sida nya bekerja. Ok. Tiap jaku nuan, enti jaku nuan manah, lebih-lebih agi nuan ngembuan Tuhan, Roh Kudus campur tangan. Gerai dalam nama Jesus. Ari jaku tua, gerai. Enti tua madah, baka tua ka nama nya, ka nama nya ka nyumpah orang. Oh, nuan tu lagi nyeh kapa nya. Kapa enggau nya, tu tu semua tu. Utai nya deka nyadi ukai ketegal Tuhan. Sitan ngambi alih. Aku udah meda utai tu au. Nyadi utai nya nyadi amat. Chuntoh iya, pune. Anak anak nego ni gan, anak anak nego nyadi aku diatu anak pekenya agi. Kuat pengarap pune tu ngaika pune tego dulu. Ini ku udah dinjil ku diatu iya ba kapit din eh ba tunu din. Iya ngagai ku kia, dinjil ku mih berandau ngia meh ku semua. Lain kitai berandau enggau orang ke bedau iya ke empai entu ti nya enda deh. Iya ke ka nyetat kediri empu enda ulih dipajak ke tua ngena PHD tua, ngena master tua enda ulih au sempama. Iya enda tau enda enda tau enda nama nya bai gadai-gadai pia. Lebih-lebih agi Roh Kudus enggau tua. Ke nya aja. Okay. Baru ka enchekuk ada padah tu nya padah tu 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 A sampai Z tu ngena chara tuai ku udah nemu nya. Iya pan lalu ke nya. Slow down aja madah. Okay, nemu. Amen. Aku puji Tuhan laban aku maya nya bisi peluang madah ngagai iya. Mula tuai berandau pasal Jesus, padah ka aku mih. Saut aku seleka, saut iya seleka. Padah ka aku dua kali, tiga kali, saut iya. Puji Tuhan sekurang-kurang iya tadi aku ulih madah ngagai iya. Dan ti nyema iya pulai baru ngagai Bintulu kita ini ku nya injil ku baru iya. Ya mimit mayuh pan ngambi iya nemu reti deh. Tang lebuh utai nya datai nego dulu digat ku iya akai kati ku din ka. Agi kuat hal ke jaku nya kati ku din. Utai nya tadi meh tu iya nya peperangan. Okay. Berebut reti iya berebut. Roh jai nemu bekeni iya iya nemu iya iya masa iya nyuka abih nyadi iya naka ulih iya iya ngachir ke kitai ka ngerebut kitai ari Tuhan. Au. Di luar Tuhan semua iya nadai reti magang. Pemendar deka ngelepaska kitai ari semua utai ti enda manah. Enti kitai meratika ba dua Korin bab tiga ayat 17, dia iya madah roh Tuhan meh pemendar nya. Okay. Penampak nya tadi meh roh Tuhan. Aku selalu nyebut nama penampak nya Jesus Kristus, penampak nya Roh Kudus. Penampak nya Allah Taala kitai. Okay, ngambi kitai mereti. Nyadi ditu kitai nemu menyadi dalam Kristus Tuhan endang Roh. Lalu dia alai endur Roh Tuhan, dia meh pengelepas. Laban pengelepas semina tetemu ba dalam nama Jesus. Semina tetemu ba dalam Roh Kudus. Nuan ngembuan Roh Kudus ukai reti nya nuan ngaku iya Roh Kudus. Okay. Nya meh utai ku aku tadi. Nuan ngembuan Roh Kudus diatu, semina teori tauka sejarah ukai reti nya kitai ka mengakui iya. Dan enti baka ke sehari tu, kitai mengakui iya nya ke manah agi. Nya salah siti muka pengawa ajih. Okay. Muka pengawa ajih ari mulut kitai aja. Kitai mengakui iya. Amen. Pia mega roh Tuhan tu tadi iya nya ngelepaska kitai ari ditanchang adat lama. Bisa sebenar amat adat lama tu. Ya, tak lebuh nuan mutar ke diri empu ngagai Jesus, utai nya semina bekenya aja. Okay. Kenyit mu orang meda tu anak enda nitih ke utai besenya agi. Pandai sitan ti kitai merati kiamat au nyekia baru runding ku tu. Iya ngasuh nuan betul-betul ngasaika kuasa iya. Chunto iya, pengaruh enda nemu mabuk laban aku udah ngena nya. Ngorong ngirup Lebofy anjak ja kin ku. Nadai enda mabuk tang mua ku nyu mirah. Tang dia iya udah ngemulaka aku dinga manah-manah. Iya udah meri kuasa kuasa ngagai kitai ne ba siti utai nya ne lekat dia kuasa iya dikena kitai ne tua enda mabuk apus rumah nya rumah jarau nya enda mabuk okay nadai nadai langsung mua tua aja angat okay dinga dulu au gaga tua enda kering tua da peda bala indu dia ooh bujang sigat kering tang penyigat tua semina enda lama aja. Deh nemu nama pengawa iya. Ba luaran tua sigi amat enda mabuk. Tang kingan alkohol tetap alkohol. Mereti kitai? Laban alkohol tu iya ulih ngasuh ati nuan terhakis, corrosive, okay, terhakis. Iya ulih ngejai ke buah pinggang semua utai nya enti deh pelajar kitai bisi magang. Iya semina mampul nuan aja kuasa nya ngasuh nuan enda mabuk aja. Realiti iya ai nya tetap bejalai nitihka peneka iya. Nama kebuah? Laban iya berlebihan. Tu nyu masuk pasal sains ke utai tu. Nyadi reaction tua nyu tegila agi. Nya iya nya salah siti iya nya. Okay. Badu tua ngena nya nah, udah nya tadi tua baka ke normal baru. Pegila baka ke udah ngirup tua tiga keria. Sehari tu enda mabuk, pegila tua mabuk. Nya iya nipu kitai. Betul baka kena mula iya laban laban kitai agi ngena nya tang udah nya dilepaska kitai dia iya ngelaban ati tua dia iya ngelaban buah punggung tua kencing manih tu nyu niki belaban kelangkau belaban ke nya belaban ke tu dia iya nipu tua nya meri ku sedar amat maya nya apu kati ku dia. Ka jam a iya betul kesaksian aku tua jampat angan. Ngai ngai kiruh tua. Bisi mayuh utai ke deh tinya ko. Iya. Nama nya eh bisi debai nama nya bala kumpu. Pansa utai gan, pansa utai. Mayuh orang ngemai jari deh pia ne. Pedis deh pan enda pedis pan deh madah diri empu pedis betul. Atai deh ngagai orang ke nemu nemu puchau kumbai utai dukun nya. Nadai utai bukai pansa utai pansa utai ambi duit seringgit ke deh. Kebendar iya amat nya adat sitan iya ngasuh mesti nya. Pengawa sitan kitai bekena ke kuasa sitan enda tau enda nitih ke utai ku iya. Enti enda pia anak generasi nuan bisi sekeda iya tachat bisi sekeda enda nemu utai bisi sekeda iya bebengap baka nya dikereja ke sitan laban tu enda nitih ke law iya sama baka Tuhan. Tua enda nitih ke Tuhan tua deka. Didenyaka Tuhan meh kitai. Laban Sitan tu eka nunda Tuhan. Jesus kitai enda ulih ditego iya. Nya meh nama kebuah iya benci ngagai nuan enggau aku. Iya semina ulih nego tua, iya enda enda ulih nego Jesus. Iya merening tua laban gamal tua sebaka enggau Jesus, nya udah chukup kena iya ngeransi. Iya mansutka pemangah iya. Nya meh kitai tau nya panjai cerita kiya nya tadi. Okey, diatu kitai meratika okey. Sikap enda manah, jaku enda manah lebih-lebih agi ngelepaska jiwa kitai ari ditanchang sitan. Ya. Nyadi ba ditu nuan enggau aku enda tau enda nemu ni bagi ke keka Tuhan enggau ni bagi ke enggai Tuhan. Nya meh enggai ke nuan enggau aku ditipu orang. Au. Nya meh jako kitai duduk ba gereja tu selama belasan taun nadai guna jako nya. Nama kebuah? Enti nuan enda bebuah nadai guna. Sekeda orang masuk sekali aja alu bebuah. Nama reti bebuah? Nerima Jesus nyerahka nyawa diri. Tang mayuh kitai menyadi dalam Kristus enggau aku empu kadang ko deh tetarit ngagai dunya tu. Mimit aja peratusan nuan tertarit ba dunya tu udah ngasuh Jesus netarit lumur dua. Bahaya betul. Ha, nya meh tuan atau nak nemu bekeni gaya iya. Mesti ka nemu tu. Amen. Ya, take time kitai macha iya bekeni gaya. Sapa agi ingat suba iya ke niang anti Albert ya. Bini ya. Suba iya bisi madah kitai enda tau enda bisi jadual ne macha-macha ne sampai ke sehari tu taja pan iya udah bisi kurang mimit aku tang aku nyu diatu nyu mutar ke iya baru. Amen. Ok, untuk diri sendirilah nyamai ku nyebut. Ngambi tua nemu ke nya reti iya tadi. Au enda ditipu sitan. Untuk diri empu lah nadai paksaan laban ku diatu benung ngulang udah dibacha abih tang ulang baru laban pengawa tu enda nemu abis. Datai ke kitai nya didambi Tuhan baru. Amen. Moses diguna Tuhan nyelamatka bansa Israel di ulun Mesir. Kitai nemu bekeni gaya utai tu bekereja. Laban pemendar deka ngelepaska kitai. Kitai iya, iya ngena Moses ngelepas bala iya empu. Kitai meda Raja Nebukadnezar. Agi ingat kitai raja nya? Ngaga patung naka pemesai-mesai patung. Nyadi, Daniel meh nyadi orang penulung kanan iya. Tang Daniel tu ngembuan kaban, iya nya Sadrak, Mesak enggau Abednego. Ketegal enggai nunduk kediri empu ngagai patung nya, besai patung nya. Laban dikangau ke magang-magang semua pemerintah nya. Enti kita enda nyerugang, pengudah aku begendang, pengudah aku nebah utai tu lagi, kita enda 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 nyerugang, kita deka dibunuh. Nyadi bisi tigi iko ja sida ditu, iya kena nyerugang iya nya Sadrak, Mesak enggau Abednego. Ditunu ke, ditarit ke, ditunu ke, ditanchang ke. Tang Roh Kudus ngelepaska sida iya maya nya. Nadai bau arum, buk nadai bau arum, baju nadai siti pun angus. Amen. Dia Tuhan kitai mansutka ketuhanan iya, kekuasaan iya ngagai bala orang dia. Enda ibuh disebut Sadrak, Mesak enggau Abednego tu nang sigi orang udah nemu. Tang kebuah iya pia ngambi orang ke sekeliling nya nemu nya meh kebuah kuasa nya enda tau enda dipandangka nengah api nya. Laban nature Tuhan kitai semula jadi Tuhan kitai pan api. Betul? Ya. Lebuh iya betemu enggau Moses pan iya bisi api nya kebul-kebul pia. Tang api nya enda ngangus ke utai dia. Okey. Kitai nemu nya nya salah siti uhh sifat tauka ti dikembuan iya okey. Mayuh utai ke bukai agi nyadi bekeni kitai deka diau dalam pemendar. Nemu satu, kitai enda tau enda nyerahka pengidup diri iya nya nesal ati. Okey selalu disebut tang enda mayuh utai tu Jaku tu tadi engkeman engkeman ba dalam ati kitai. Ya, nyerahka pengidup diri iya nya nesal ati. Laban Matthew bab tiga ayat satu datai ke 12. Lebuh maya nya, John Pembaptis lalu belabuh ngajar di menua puang, Judea. Ko iya, Nesal ati ke dosa kita. Laban Perintah serega nyau semak. Matthew bab tiga ayat satu datai kedua. Nesal ati reti nya nukar runding kitai. Amen. Ukai reti nya tua nesal ati tua badu ngereja ke pengawa nya. Nya salah siti iya. Tang tu enda tau enda ditukar tua runding. Okay. CPU tua enda tau enda ditukar ngena brand bukai. Ngelama tu ngena brand ke lama tang diatu tua ngena brand jenama Jesus dikena tua. Nyadi semua utai digaga baru magang lalu nya mih kebuah tua ulih bebuah. Nya mih kebuah tua ulih dikena Tuhan dalam ngerejaka semua utai. Lebih-lebih agi ngagai pengawa ti ngerejaka pengawa ajih kitai. Amen. Ti kitai meda ba Markus bab 16 ayat 16 dia bisi madah ah, orang ti percaya deka diberi kuasa sida deka tu sida deka nya. Enti nuan enggau aku ngamat ke utai bansa nya, utai nya deka nyadi ba kitai laban kitai claim. Okay. Kitai claim ke jaku nya. Ah. Laban kitai ka menistiharkan jaku nya ba dalam pengidup tua. Nya ti ketakut ke sitan. Laban tu madah diri empu, aku percaya Tuhan udah nyaga aku, aku percaya aku udah dalam Tuhan, aku percaya. Nengah kepercayaan nya aja, mereti kitai. Nengah kepercayaan aja semua utai nya nyadi magang. Okay. Nemu satu nya tadi nyerahka pengidup diri. Kitai meratika ba Matthew bab empat ayat 17. Nyadi ditu bisi madah, kenyau hari nya, Jesus lalu belabuh madahka pesan tu. Jesus pun sama. Nesal ati ke dosa kita, laban Perintah serega nyau semak, ku iya ditu. Matthew bab empat ayat 17. John Pembaptis enggau Jesus sama bela nyebut nesal ati. Keterubah seduai ngajar. Okey, nesal ati. Pedis amat nesal ati nya enti nadai Roh Kudus enggau kitai. Enggai nyadi. Reti kitai? Jaku Tuhan enda tau enda merintah pengidup kitai. Jaku Tuhan nya Tuhan tadi enti nuan enggau aku meratika ba John bab satu ayat satu. Okey, aku selalu madahka tu. Amen. John bab satu ayat satu. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah. Allah itu adalah Firman itu sendiri. Reti kitai. Jaku nya Tuhan tadi. Ambi meh jaku nya nyadi kemariah tua. Okay. Belemati ke siang enggau malam ko iya. Nya meh utai ke patut dikereja ke tua menyadi dalam Kristus. Kereja ke pengawa Tuhan lalu deka ngemataka sereta nyaga kitai nitih ke udah disemayaka Iya. Laban ti tua meratika ba Rom bab tiga ayat 23, laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Nyadi nemu satu nya tadi tuan atau enda nyerahka diri empu ngagai Tuhan au nesal ati nemu dua ngasika jaku Tuhan sereta rindu ke Iya. Laban udah disebut John bab 14 ayat 15 udah madah ditu iya nya enti kita rindu ke aku kita deka ngasika pesan aku ku iya John bab 14 ayat 15. Menyadi dalam Kristus enti tu anak diau dalam pemendar jaku Tuhan tu semina sejarah semina teori aja. Ok tua semina nyadi nama nya nyadi kati ke lecturer ok nyadi lecturer aja nadai nama nama pandai mah aku laban aku madah tu madah nya ku kitai tang dini buah deh nya ke ka iya mah reti nya tua ngemula kediri empu. Pulai baru kitai. Enda nyalah merati ke nyeremin diri empu pia udah nya ayuk tu anyu nadai ke dia. Ok nya meh pengawa Tuhan enda tau enda dikembuan tua enda tau enda dikereja ke tua. Enti tua meratika, ok, tu bisi panjai mimit. John bab 21 ayat 15 datai ke 19 kitai ulih meratika ditu menyadi dalam Kristus. Ko iya madah ngagai Peter, ok. Enti nuan sayau ke aku ke tiga kali, au, kita ulih macha tu ba dalam uh, ba dalam rumah kitai bisi maya kitai bisi maya meh. Au, bisi masa kitai kita ulih meratika. Ok. Aku semina nekan ke pasal pengasih ditu au. Peter ko iya. Nuan sayau ke aku kena ku iya. Bisi tiga kali iya madah ditu. Bisi kena nuan sayau ke aku, ku iya keterubah iya amat. Lalu iya nyaut, Aku sayau ke nuan Tuhan, keterubah nya. Beri anak domba aku makai, ku iya. Sapa anak domba nya? Kitai semua ti disebut mensia, ok. Nadai ngira udah believer ka tauka ukai ka, disebut ditu iya nya anak domba asal iya disebut mensia laban kitai tu udah bedosa magang ti kitai mereti ke ba Roma bab tiga ayat 23. Ya. Sekali da iya nyebut nya tadi, Peter, bisi kena nuan sayau ka aku kedua kali. Aku sayau ke nuan, ko iya madah agi Jesus. Ibun bedus aku. Sapa bedus nya tadi? Kitai, semua kitai. Nya meh kitai enda tau enda sama bela rapat enggau bala diri empu bela sama ngibun. Ngibun tu mayuh reti enti nitih ke iya. Okay, ukai semina tua nulung iya secara makanan tauka pakaian, tempat tinggal kau. Ibun bedus aku iya nya pengidup tauka jiwa-jiwa. Ok ibun bedus aku ke iya. Termasuk ngagai orang ti percaya nya tadi. Ngambi kita enda bepecah. Nemu tiga. Ketiga kali madah Peter ku iya. Bisi kena nuan sayau ke aku. Ketiga kali nya. Nama saut iya? Nuan nyu tusah ti Peter digaga iya masa nya. Nuan pen nemu aku sayau ke nuan Tuhan ku iya. Nyu tusah ti ketiga kali. Au. Pedis mat laban nya ketiga kali nya. Laban tu ukai ros ngapa ti berandau enggau Peter deh. Beri bedus aku makai. Nama utai dempa bedus aku? Sapa bedus aku? Kitai semua. Nama utai dempa bedus aku? Jaku Tuhan. Iya nya roh nuan enda tau enda makai jaku Tuhan. Enda ulih di selara ke. Nya alai tuan enda tau enda selalu update. Okay. Selalu update kitai. Ngambi kitai nemu nya tadi, kitai selalu diperbaharui okay, setiap hari. Enda tau enda beza nya. Amen. Nuju ngagai semua orang ke tesat. Au, laban kitai tu udah udah tesat munyi ku Tuhan tadi au, udah tesat. Nya tadi iya nya nemu dua, iya nya ngasika jaku Tuhan sereta rindu ke iya. Keterubah tadi Tuhan atau enda nyerahka diri. Kedua, ngasika jaku Tuhan sereta rindu. Ketiga, sereta rinduka iya nyadi nemu tiga nya tadi kitai nemu au iya nya kitai enda tau enda ngembuan pengarap enggau pengawa iya laban tu udah nyerah kediri empu tu udah ngasi ke iya. Diatu nemu tiga tu enda tau enda ngembuan pengarap enggau pengawa laban ba James bab dua ayat 26. Baka tubuh ti mati enti iya nadai roh, baka nya mega pengarap. Iya mati enti iya nadai pengawa. Nya meh tesebut ku ari pun tadi. Ya. Tua semina nemu aja tang tua enda ngereja kia. Utai nya semina ditu aja tang nya semina fairy tale aja. Laban tua enda betul-betul manggai ba utai ke disebut ditu. Nya ku aku tadi ari nama nya ari keterubah tadi aku udah madah ngagai kitai au ngembuan pengarap enggau pengawa. Nya tadi ba James bab dua ayat 26. Nyadi ba nemu empat nya tadi ke, ke pengujung iya man iya nya bersaksi ke pengawa Tuhan dalam pengidup. Tua da nyerah diri, tua ngasi ke jaku iya, lalu tua ngereja ke pengawa iya. Nemu empat iya nya tua enda tau nak bersaksi reti nya bisi campur tangan Tuhan au ba pengujung enda sekali laban ba Kereja Rasul bab satu ayat lapan madah ke tang kita deka nerima kuasa Lebuh Roh Kudus udah nurun atas kita, lalu kita deka bersaksi. Okey, nombor empat. Aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria, enggau ngagai ujung dunya. Nya meh kitai menyadi dalam Kristus enda tau enda nemu sapa nuan enggau aku. Au. Laban enti nuan nemu sapa nuan enggau aku, penyakit lari, antu pun lari. Au. Iya ke buta ulih meda, iya ke mati tau idup. Kita ulih meratika ba ditu nyadi semua orang dikena Tuhan ok sereta dikangauka Tuhan. Nyadi kitai tu berega ba mata Tuhan menyadi dalam Kristus. Dunya madah ngagai kitai nuan tu lemi ku iya. Nadai rega. Tang ba mata Tuhan melayani semina masuk jamban aja. Chukup besai rega iya. Enti tua kereja nama nya Malaysia ngagai Singapore besai duit tama kita betul baka indu tama kitai ditu. Besai agi rega duit kitai deh ari Tuhan kitai. Nya meh nuan berega ba mata Tuhan kitai. Aram kitai angkat kitai ka besampi. Okay. Laban kitai minta Roh Kudus nyaup kitai awak kitai ulih diau ba dalam penampak. Ti nyema kitai bisi utai ka disampi nya tadi dalam pengidup kitai, kitai ulih besampi kediri empu okay. Sampi kediri empu laban aku enda nemu nama utai ditujah nuan. Amat kitai selalu betembung besetu tang aku enda nemu nama utai ditujah nuan. Tang aku pechaya nya tadi aku besampi ngambi ke Roh Kudus mampai nyaga kitai. Amen. Apai di serega kami meri terima kasih pemanah nuan Tuhan. Nuan meh penyaup ti badas, Nuan meh Roh Kudus ti Tuhan kami Jesus Kristus. Ajar kami Tuhan, awakka kami ulih diau dalam penampak. Ajar kami Tuhan, awakka kami ulih ngemai jaku Nuan tu ngagai orang bukai. Ngambi kami ulih menjangkau jiwa-jiwa yang telah sesat Tuhan. Nya meh Tuhan Jesus beguna amat Roh Kudus Nuan sebagai penampak dalam pengidup kami Tuhan. Ku percaya Tuhan Roh Kudus Nuan bekerja lalu jaku Nuan tadi Tuhan udah nyemetak udah engkeman dalam ati kami Tuhan Jesus. Awakka kami enda pulai enggau jari ti kusung Tuhan. Kami pulai enggau enggau jaku Nuan Tuhan. Kami pulai enggau jaku Nuan empu Tuhan. Kini-kini kami bejalai Tuhan, Nuan semampai ngemata sereta ngenyagaka kami Tuhan. Terima kasih Apai. Kini-kini penunga kami Tuhan, program kami Tuhan, ka eba dalam church tu Tuhan, kami enda ngira Tuhan tang semina ngerejaka pengawa Nuan aja Tuhan Jesus. Nama-nama penusah Ba dalam pengidup kami Tuhan bala jemaat ti datai Tuhan kami tu ditu Tuhan. Nuan aja meh jawapan kami. Awak ke kami semampai merening Nuan, awak ke kami semampai aus ke Nuan Tuhan. Awak ke kami bejalai nitih ke tapak kaki Nuan Tuhan. Nadai utai bukai Tuhan tang Nuan semina Nuan siko aja Apai. Terima kasih Apai nyerah ke sampi pagi tu di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okay.